Biahalnak pakhatnak ah pakhat te ah vanṭha pa kha van hal kan duhmi cu tuan deuh na chim ah khan development lei kong ah khan kan chambau ngai tinak kha lang i hika ram ramleng lei in developnak development lei bawmhnak hi a um tuk lo khan ah a lo i compare van tuah ka duhmi cu Laimi nih kan rianṭuannak field hi mission ah hin kan ṭuanmi hi a tam ngai rua ti ka ruah. Kanmah Hakha lei lawng mission kan ṭuanmi hmanh hi bu kip nih kan ṭuanmi hmanh hi a phaisa in cun a tam taktak lai ti ka ruah. Falam lei in si, Tedim lei in si an ṭuan cio lai i hi mission rian kan ṭuanmi an hin tuchun ni ah thlarau lei cun tam tuk tah khawh lomi so a kan pek ko lai mithmuh cu kan hei hmu lo nain zeitluk dah si cu chim awk va ṭha lo. Asinain development lei ah hin a der tikah hi zawn ah hin zeitindah nangmah biaknak lei kan pa na si tikah Laimi nih hin mission rian lawng focus kan tuah peng lai maw? Development hi zeitin van hmiah awk a ṭha maw? Van cheu awk a ṭha maw? Ti kong kha hal ka van duhmi si. Atu ah mission rian kan ṭuannak vialte phaisa in development tuah usila teh zeitluk in dah kan ram ca ṭhennak a thlen khawh hnga? Nangmah na hmuh ning. I mission rian cu Khrihfabu nih ṭuan hrimhrim cu a hau. Asinain Laimi nih kan rian ṭuan kan mission ṭuan ning hi kan hei hmu lo keimah ka hei hmuh ka hmuh lomi i ka ruah ning ahcun a si tuk rua lo tiah ka ruah. Kan dihmi tluk le kan hmuhmi hi a si rua lo tiah ka ruah. A kum ngai kan tuah cang nain a phaisa hi tuak a si lo cu kan Laitlang hmanh ai tlum lai lo ti ka ruah. I khong si lo cu. Sinain a result cu ai khong rih rua lo ti phun ka hmuh. Tampi cu um ko lai nain. I development ah khan zeitin dah hi kong ah hin ramleng ummi nih hin hi bantuk kong ah thazaang kan chuahnak ding ruahnak na kan pe kho maw timi kha pakhat nak hal kan duh. Cu nangmah na ruahnak cheuhnak ding. Cun hika hin ka pale pa kha pakhat te tua 2015 ah kai thim than ko lai na ti ka lawm ngai. Na lungdong lo i cucu keimah pumpak sung ka lawm. Hi 2010 lio i na sunghmi zong cu kan lung a rak ṭha lo cio ngai. I na sunghnak a ruang ka ruah tikah nangmah pumpak na chambaunak le na duh lo hrimhrim si lai lo. Keimah ka hei hmuh ning ah na dir hmunnak na dirnak hmun ruangah a si ti kha caw paoh nih kan theihmi si lai i 2015 naa thim tikah hin teh hi dirhmun ma dir naa thim rih ko maw, zeitindah na dirhmun hi ti kha hal kan duh. Tu constitution hna kan thlen si ahcun Aung San Suu Kyi tin han lut ve cang lai ve si ko NLD pawl, USDP pawl hi majority zong nan si bal ti men lai lo i chim awk zong a ṭha lo. Na dirhmun hi atu ah atu USDP phun maw dir nih nai tim ko, zeitin kan ram ca cun herh ning po in zei bantuk party he po dah kan ram ca cun ka ṭuan ko lai ti ruahnak na nei maw timi kha hal kan duh. Tampi ka lawm. Vanṭha pa nih nangmah van let hmasa ti za tun kan chim ha van pe mi si mu. Zeicahdah hi party a ka um timi kan chim hmasa hna lai. Keimah hi independent kum thong nih kum hra lio ah khan thimnak ka rak lut i ka tei nain a dih. Le kum thong nih kum hra thimnak kan tuah lai an van ti tikah party ka nei lo. Ka party ka nei lo. I kum thong hnih le kum hra June thla khan atu i USDP party hin ka lut. Zeicahdah ka luh ti si cun fakpi ka ruah hnu ah ka lut. A ruang cu kan ram ser kan duh a si cun Pi Thawng Suh party a um hau ti hi ka pom bakmi si. Pi Thawng Suh party ka ti tikah USDP party cu Pi Thawng Suh party si. Kachin party zong si, Karen party zong si, Sian party zong si, Laimi kan party zong si, Zakhain party zong si, Kawl party zong si. Aa cuhmi vialte zong kanmah miphun lawng te kan miphun dang pakhat man te lo. Kanmah ram chung cio ah khan. CNP pawl hong an ra i kha ti kan vai ah kan sinah vei law an ti tiang ah na um ko la la na thu ko la cucun vei nang ai le men hau tiang an rak ti ko. Ka lehmi hna cu ramca rian tuan a herh. Ramca rian kan tuan tikah hin cozah si hau, cozah si lo rian tuan kho si lo. A ṭaih khan in ram ser bal lo ti. Ca tuan deuh kan timi hna Kammi thil zong cu um ṭhimṭhim cu. Kammi thil tiah a za thu ka duhmi so. Ram lai ram caah rianṭuan kan duh caah a si. Kan ram caah rianṭuan kan duh caah kan duhmi si. A tak ngaingai cun thlichiat ruat duh sela cu a kan cu awk selo. Khat lei kam kan chim cun a me kan pe awk hrim si ti hmanh kha rak ti awk lehlam hmanh rak tuak. Zei ruangah ti ahcun khi za thu cu Hakha Thantlang in hmuh har ngai ko. Atu kan hmu hlei lu cu. Salo mei? Cu si. I cu lawng salo pahnihnak ah hi party hi Kawlram pumpuluk huapmi party si. Laimi kan fa kan nau vialte hi vawleicung an cul dih cang. Fimnak hrimhrim zong ah international level tam tuk cang. Political science in PhD num len te lai tuang num pa ru te num pa ru te ka ruah master ta cang cang. Economic in PhD in tampi te lai. Khi bantuk thiam sangsang international level a simi vialte minung kha nikhat khat ah kan ram Kawlram uktu sana se ti ka duh. Tamara chuak hna seh ti ka duh. Dutiah tamara tal cu chuak teng teng hna seh ka duh fawn. An chuak te lai cu a ruang cu dutiah tamara pakhat amyota hlut do dutiah tamara lai tlangcung mi ca an chiahmi si khi. Atu Dr. Sai Mau Kham mi khi. Cucaah cun kan Laimi chung hmanh ah cun kha na u man a dawt deuh khi vei le khi dah mu tawan guai man dawt tawan guai ko hlei ti selaw tawan guai kan dawt deuh phung se cu. Cucaah cun kanmah chung hmanh Hakha Thantlang chung a bikin mu Laimi chung cio cio hmanh ah hin kanmah chung hnan tamna dudia tamra chuak na ti kan duh. Asilo hlutdaw ṭha chuak na seh pitu hlutdaw ṭha asilo amyota hlutdaw ṭha chuak na seh asilo asun vaya du ṭha tal chuak na seh ti do kan nih kan si duh tha si cu pi thong su un cing pha na seh ti kan duh cu. Calong man salo ke ke si duh tha mi cu Laimi hrimhrim mi Laimi hi UN hmanh ah hin awa tu kho mi su si ti hi ke cu ka si duh tha pak du si cho. Cucaah atu kan dirmi hi hiti kanmah kan um pi thong su party kan um caah kan fa kan nau vialte hi party an um si cun Kawlram pumpuluk huapmi party an um si cun nikhat khat ah Lairam lawng sa lo Kawlram pumpuluk hruaitu hrim an si te lai ti kha ka thinlung ah saduhthahnak ka neih caah a si. Lairam hruaitu lawng hna hin kan cin ah hman lo tak ngai cun kan kan fa kan nau pawl hna hi Lairam hruaitu lawng hin cin ding si lo cu Kawlram chung bak hruaitu bak kan si awk si kan uar ding si cu Kawlram pumpuluk miphun uktu kan si kan uar awk si caw. Cucaah cun hram a domh si si ka ti bak mi si. Cucaah cun khi lio in campaign kan rak tuah zong in MA MSc pawl hi kanmah sin kan chiah dih hna. Kan auh hna. Khua kip te ah master degree awng mi mi party dang va zoh hna kanmah bantuk mi an au hna lo. Kannih cun anmah kha kan mui tho hna lai kan ti. Kan mui tho bak hna lai kan ti. Cun hmailei herh si cun ramleng a chuakmi kan fa kan nau vialte zong hi a zi chin phakmi pawl kan auh hna lai. Kan tun ve kan tuanter dih hna lai. Kan nih pawl kan tar cang, kan upa kan cawlcang, kan tha zong pha tiah lo khi tik caah te ṭhandom in kan rak tuahmi si cu. Cucaah cun mah ka ka rak lut le mi tampi nih dirhmun aa palh an ka ti lengmang mi kha si. Kha CNP kha um ning law zeidah ka si la ka hei tei hnga. Hluttaw meeting an ve ka va kai sawsawh lai, ka au ka khuang lai, ka li ka lin Hakha Thantlang lam kan hal piak hna ka hei ti thul thal lai salo me Saisi chuak lam kan hal piak hna ka hei ti thul thal lai dih ko lai, zei ka duh hom ti lai salo mo zei la lo vun ciong ka hmu lo ding ka pe hle lo cu zei ka pek lai party ngan nih cun. Cucaah cun party ngan hi um hmasa hau. Kan pawngkam ah mi Mizo hmanh khi zoh ding si cang. Mizoram NMF cu tapung bak an rak tho hna bak i an rampi an rak tei le kha tiah Lal Than Hawl nih kha tuchan tuan bak van van kin cio hna le tam te an tuan khawh tuan khawh tung lo van chia dar le met la leng te thi kha baya avan chang tu bak ru tu kha Zoram Thang kha zei khan dah tuan kho ru tu Zoram Thang nih hi Congress an chuat lengmang ko hi an ram sertu Salome cu si cu. Cucaah kan minung pawl hrimhrim hi kan dih cu phuaisi pung ah tamara ocho hi pungsa a kalmi kan si tikah hlutdaw dang te mu amiota hlutdaw dang te pitu hlutdaw dang te acozah dang te tiasin dang te a tuahmi kan si caah hmunhma a tam ngai ummi ah khan kan fa kan nau lut thluahmah hna seh ti kan duh bakmi si. Kha cucu pakhat le NLD zong an lut cang le ti si an lut ve ko la phung si phung si party pe si pam cu mu NLD hi party hmapung tin tuah duh lo min si an duh bak lo an duh lo i atu i ram hruaitu pawl han he an liam hna dudu tha lo ram kan ser hna lai phung so an som nai NLD party khan dirhter hna an von dir i zui ko kan dut la lo an ti hoi an von ti an von te an von ti hoi mah tikah khan zui ko buai kan lut ko lai a timi U Khim Mong Sui te hna Dr. Tan Nging te hna le atu i U Ding Yun te hna pawl group kha vote an chuak le NDF party an dirh ko zui ko buai kan lut la lo ti men tang bak ve atu i NDF a chuak mi hna i NLD ah kan pi dah te lo khong song bak an si Amah sin a tangmi an U Win Tin le vaya U Ngiang Win mu U Ung Chai mah pathum hi amah sin ah a tangmi an si. A ṭhawngmi mu min ngei hi ti ko si. Asa hi na zong ngi la khan an tel lo ta ngai ngi la khan le minung 90 bak NL a tel an tel an tel mi hna sa cu. Le atui khat le NDF pawl kha an ve. Thimnak an van tuah le tampi an tei ve ko tawk khong te an tei ve ko. Saloe lut ko law tiah kan atu i cozah pawl nih an ngiar peng hna. Ve u tuan ve lut bak u kan khahnak lo hi kan khah lo nak kan chiahtak ve ve lai i kan khahnak in hmun rian kan tuan ti lai ti an sawm peng hna cu atu kan pu le pu an lungsau ning kho ro ram an dawt ve ning mu kan khah lo nak kan chiahtak lai kan khahnak kan tuan ti lai ti le hat chet te an sawm hna an e kha lut neu si an ti le an lut A ruang cu an rak luh lomi kha kum thong hi kum riah chi khan upadi kan leh khan lo ti si caw. Kan leh khan lo ti si. Asi atu cu an van lem khan an lu lu cu a chi khan upadi kan leh khan ti si tang cu. Salome a chi khan upadi lo in ram ser khawh cu timnak tuah khawh si lo. A chi khan upadi an leh khan cang. An leh khan cang caah an lut ve cang i cia phiah zui ko puai ah an van tuah ciamam le an tei dih ko. Mun khat dah ti lo cu. Mah an tei tikah khan kannih pawl cu ah kan khur har tuk hiah kan khur har tuk. Kan pu le pawl kha an lu ṭha ngai cu ka khur har cu kha ka khur har ngai cu. A cheukhat kuzile pawl nih khan khungzung ah za kan cuai hna lai an ti. A cuaimi zong nam caah an sungter pek hna kan party pawl kha an sungter pek hna pen teiter hna lo. Zeicahdah ti si cun Hlutdaw chung NLD an phakmi hrimhrim khan duh tuk ve. Kan ram a thleng seh ti duh lio ah hin vawleipi hrimhrim nih ṭha te hmu seh ti ka si ko. Hitin kan pawm kan hlawm hna hi. A kan ṭaihmi vialte kan pawm ti kha duh an hmuh ter duh bak hna. Lawng mai tein an ve le Aung San Suu Kyi ṭha tein an komh le an chim chawn peng hna le an ṭuan ti hna le Cun tia upadi sumui in tinging HIG committee o tha bak an van khat. A bawm tu a tui hmu ah Win Min timi kan theih tukmi kan theih tukmi mah pa kha tui hmu van chiah piak. Le an rian tuan ning tu cu ka chim ti lo nan theih ko. Cu ko. Le cucaah cun kan ram tha seh ti i khatiang aa sammi in seh le NLD zong hi an van lut ve ti lut ve ko hna seh ka ti lut ko hna seh a tei zong an kan tei ko hna seh nai phung sa ko kan tei ko hna seh kan sung si le kan sung ko la nai phung si kan tei le kan tei ko la kan rammi tu nih NLD ti pat ti i kan ruah i minung zoh lo i kan ti tu cun a luan ci mi caan kan lo peng ko lai ti cu kan lungfian awk si cucu cu ka chim duh bak mi si i NLD ah hin ah miza lawng ten sako te miza lawng ten sako te an tam tuk te hei ti ko si asinain kan pi nu nih cun camah ma lu ma si bu ti cu theih theih ko camah ma lu ma si bu ti amah nih cucu um tu in cang si atu le sin chini kha mu le Zakhain kong kan von chim hnga ma sau tuk ma? Kha Zakhain ah Zahain le Rohingya case ah chuak. Zakhain ah hin Rohingya an chuah an chuah chuah lo an mawh lo nak cu Buti tawng le Mawngto i a ummi kala hi kum kua kum hra dawh ting tam tuk an chuah cu. A ruang cu mipa pakhat pa inn ṭhawng ah hin minung sawma sawmruk sawmriat sawmkua um hna. Cucaah an um kho mah pa nih khin nupi pahra hna ngei cu hleinga hna ngei cu khi vialte a van hrinmi hna a fapa upa cem nih nupi pali pa ngei a hrinmi si tikah an tor men cu Zakhain pi a rawh hlan ah lo ding pi si cu. Kha cu tikah cun Rohingya kong he pehtlai in Tamra pa nih Rohingya cu Kawl min si lo ti bak kho. Vawlei cung theih bak a cing cu. Asinain kan hawile nih cun an cing ngiang ngam lo, an cing dai te an um ziar cu. Fa an ngeihmi kong ah an tam tuk cang caah te Zakhain cozah nih pahnih lawng ngei uh an tam hmet piak hna. Luhkhun yin cho phop an ti piak hna tu kha. Luhkhun yin chu pho ti kha an van ti ai. Zakhain cu an thin hung ko te. Thin hung ko te. Lu myo yu sa pe mala. Lu khun yu sa pe mala ti sa ko cang. Cu si. Cucaah cun kei cu NLD an luhmi cu ṭha tuk party sung bak si lut ko hna seh. Laitlang zong ah zuam tung ko hna seh. A fim a thiam mi an tam an kan te hrat kan tei ko hna seh. Ramta tuan ve ko hna seh. Khakha ka pommi si. Party vialte hi kan i tinh ning aa dang cio men lai. Zeicah ti si cun mi cheukhat cu ṭhutdan kan zoh kan biachim hmanh ah ṭhutdan dawh kan chim cu. Kannih cu ṭhutdan kan chim lo. Ram ca zei khan dah ka ṭuan lai? Ram ca zei sal dah ka si lai ti tu kannih cu kan i tuakmi si. Atu zeihmanh kan si lo bak kan phorhmi a rit tuk dakaw. Zeihmanh kan tu ha zeihmanh kan kan sungh bu han atu lai ram ta kan phorhmi rit ngai dakaw taktak ahcun. Cu cu. I cu ahcun kan rammi pawl zong nih khan party kan zoh peng rih si ahcun kanmah nawlpi si cu kan zoh la teh. Laitlang cheukhat hna cun Lairam ah minung kan zoh hau cang timi han tampi cu minung zoh thiam hau timi han tampi ve cang aw um cu i cang kha ku ve nih pa ve nih pa ceu nih van ti mi zong kha hman mi si NLD an van luh tikah hin teh tiah van ti tikah lut ko hna seh NLD an luh mi kha keimah ka ca khan piatnak ka chia lo zei ruangah an ka tei zong ah khan ramca tuan ding an si ko caah kaa lawm ṭhiamṭhiam ko. Khua an hngalh i ah linem pa tutan catawng ve ko selaw vai bawm ve ko tu seh ti khuami rammi nih an van ruah i America kan hrawng ummi zong nih nan chungkhar cio kha linlen pa rak bawm te na nei ti ve sual i selo mei ka hei tei sual si le ramca ka pe la sako cu ramca ah USDP kha majority mipi tam deuh na si khawh lo tikah hei ting sual le teh tim ning khan rian kal kho ti lai maw ti Eh khama sia mipi ma kha kha o cu tu cu kan chim kho fam lo cu to mana bi hoda majority si te lai timi kha mu i majority kan si kho lo si kho lo kha cu chim khawh si fol mu ai va si hlah u law ti bia si dah mu sana hman mi cu va si hlah u tu timi cu atu ah hin khi ti ti cun kan party nih kan majority kan si lai ti an tuak pek rih hi kan pa le pawl kan sim bak lai ti dah an khan mai mi ve cu mu lak vum ko seh le va si lo sual zong ah khan ve keimah lawng khan nangmah lawng va hmu lo ti khi teh so le kan hei si lo sual i keimah lawng ka va si a si zong ah khan UNG cu an ka tel ti hnga lo o choi phe ka va tel hnga lo sihmanhsehlaw hluttaw chung ka va tel hnga le cun keimah si khawh tawk khan cun ka cawlcang ṭhimṭhim ko hnga ti bia kha mu salam i cu thamtham cu kan si kan kanmah amna bia kan party pawl hna kha majority kan si lo hna i khat le kam mi an chuah hna mah pe cozah can fom fom lai cu salam i cozah an fom hnu tham kan nih cu voi ah sawsawh pe kan si ko lai poison pe kan si sawh ko hnga cu ka si ko le cu poison kan si nu cu poison rian kan tuan le cu lawng ka si ko cu ka tu ka cu saduhthahnak nan ka ngeih piak ngeih piak lo tu si ko. Naite Peter a tlungmi nih Thlantlang ah Hakha va phan le Laimi hi zeiruang hme nainganzi hi ti an uar hnga a ti in ti a khuaruahhar tuk cu. Kan uar hrimhrim miphun kong a si, ram kong a si, uknak kong a si. Cucun kan hei ruahmi cu nainganzi nih hin ṭhanchonak hluk ti a pek la ti phun khin kan ruat le kan ruahchan ning hi mu. Um, sinain nainganzi me pek ning hi me na pek i a hmuh le man a nei, hmuh lo le man nei lo. Sinain development ca 50 na pek le man a nei, 100 na pek le man a nei, a lakka si lo. Cucu a biapi tukmi si le ka thei lo ngai na tein na van ka halmi leh ka duh ngai te. America nan phak hnu i nan din ding nan ei ding ciami nan kan bawmhmi fonh a si lo ti cawk lo bak si te aw. A tlawm lo biaknak nan kan bawmhmi ṭhanchonak nan kan bawmhmi. I kan ṭhangcho timi kha nanmah ruang a si ti kan chim cang ko kha a ṭhahnem. Sinain kha vialte kha i fon selaw khuakhannak pakhat tangah kal selaw hinak bak in kan ṭhangcho la. Le cucu a biapi tukmi cui nan hlum khawh lomi hi poi tuk. Hlum kho u law hinak rang in nan kan ṭhanpi bak la. Cute cu a herh tukmi a si. CBC USA atu i kan hmuh ning hna hi cu bak cu si ve. Khrihfabu 63 nan um. Atu nak hin i hlum u law hinak hmual nei le cak bak in rian nan ṭuan la. Hi ka va kal cianak ah hin CBC USA tang lawng te si ko na ten CBC USA zeitluk in tha nan pek ti tikah hin cunak cun nan local cio hi tha nan pek deuh. Le kan development he ai lo tuk tiah ka ruah. Le remh bak hau tiah kei kan hmuh ning hna si. Khakha ai pehtlai rua ti ka ruah ruang a si. Mission kong na ka hal chih mi ah khan kai lawm tuk fawn. Mission hi development nih a zulh lo ahcun a fek bak la lo tiah ka zumh. Kanmah Laimi zong hi kan si ko tiah ka ruah. Siangbawi te an ra, development zeihmen tuah le tiah tuah hin kan ti men la. Anmah chan lio kanmah dirhmun zawn an tuah tuk cu. Thlaici dawh an kan phurh cu. Sizung an tuah cu, ngandamnak kong an tuah cu, ca an kan tuah piak cu, tinran ngandamnak an kan pek cu, nau neihnak kong an kan pek cu. Khanih khan a bawmh a bawmh tikah khamhnak thawngṭha a fek chin. Khakha rak um hlah selaw atu hin Laitlang ah Khrihfa sinak hi atu bantuk a fek la ti ka zum bak lo. A fiannak cu thlanglei Laitlang ah si. Cucaah atu ICBM nan timi zong hi development nih a zulh bak lo ahcun phungchim lawng a si ti nan ruah bak si ahcun a fail la tiah ka ruah kei. Cucu mission zong hi development a zulh hrim hau ko ti kha kei ka hmuh ning si kai lawm. Si, kan lawm ngai te. A rau pah cang le sila, mi zeimawzat nih kan chuah tak i tlawmpal ah kan khar lai i tu a tangmi hi cu chuak loin hmunkhat te kan kan ṭin ṭin hna ti kha ka van sawm hna. Bia ṭha ṭha lungsau tein kan chim in cung a tampi kan i lawm ti kha ka van chim chap duh le vei a donghnak ah pakhat te kan on la. Oh, pahnih le tuan deuh halmi kha hmasa cem kha minute 10 hal hal chung mi 10 rau cun a hnu deuh kha minute 4 rau i tawi deuh tu nan i zuam rak kan zuam piak thiam lo ti kha ka van in nawl hna. Cun si development kong kha keimah zong pakhat te van thlak ta ka duhmi cu a tawinak in nan van hal hna ah khan zeitindah remrem ding si timi le zeitin zeitluk level in kan rian ṭun la timi kha federal ah khan si le federal timi cun pine nih ana tam deuh neih tikah khan federal kan ti duh deuh mi kha si. Bahu kha ana tlawm deuh sila atu kan pa nih a kan chimmi zong kha mah kha si. Sihmanhsehlaw atu ning nih hi bantuk a kan hruaitu nih zeizat thla kan pek la timi khi ruah awk har ngai. Tampi kan pe siang hrimhrim la lo ti kha ruah pengmi si. Amin hmanh rak duh lomi an si. Tu amin an i lehkhan ter hmanh ah a chung ah zeitluk in kan control rih la. Politically in federal zeizat zakhat chungah 50% ma kan hmuh hnga ma 60% kan hmuh te hnga. Sihmanhsehlaw economically in 80% hmuh khawh si. 90% hmuh khawh si, tampi rak chuah khawh si ve. Kha le kam tu khan kan kal khawh cun kan ti khawh nak le kam si ve fawn. I nai ngai i tuah mi nan tuah ve ko, nai ngai i tuah lomi development kan ti tikah khan hlan lio zongah party lio ah Laimi Kawlmi vialte kan sifak tuk ko nain Laimi a hlei tam tuk kan rak sifah cu mu. Khakha ai khat ko mi cozah tang ah kan si cu. Ai khat ko mi cozah tang han hawinak in a let hnih in ṭhancho khawh si ve ṭhiamṭhiam. Cucaah cu atu i kan chimmi development kan timi ah khan economic development kha politically ahcun tampi ngah hmanh lah seh economically in 80% 90% kan ngah khawh nak ding khan i zuam khawh si. Cun Kalaymyo zawn i vawlei kuang cawk timi kha CRDP nih an cawk cuahmah. Nain tuak chi dingmi tu cu facang lawng ma ei ding si ti kha si. Si hlah economic development timi cun kan ti khawh cemmi kha ti i thlen si. Pu Cia kha chuak cang le si Pu Cia nih a chim bal. Zeiruang dah America pawl hi vai facang hman cing lo eh hei ti bal le capo ka rak lehmi cu facang cing hna selaw pung zakhat va ne hna seh motor siam hna selaw motor pahra va siam hna selaw an man tuak me a thlau tuk cang mi cu Zeiruang me motor siam ko la le motor siam la le facang tun thong nga zong va thlen ko la me te chim duhmi cu trade over tuah kha si. Cucaah cu trade over tuah khawhnak ding ah nangmah nih na neih khawhmi na ti khawh cemmi kha tuah i thlen ding si. Cucaah cun zeidah kan ti khawh cem timi kha ruah hau. Va bawipa halmi kha ṭha tuk. Rian kan ṭuanmi ṭhek i kan ṭuan zung kan rak ṭuanmi kha thiam lo taktak si. Tu ah CBC USA kan nei i kan hong ṭha deuh, kan lungfiang deuh. Tu hnu ah mission kan ṭuan ding zong a fian deuh chin lengmang ding ah ICBM kan nei. Cu bantuk ṭhiamṭhiam economic rian kan ṭuannak ding zong, development kan ṭuannak ding zong ah hin a ṭhek i ṭuannak cha cun kan i fu nih kan ṭuannak san kan tlai deuh la timi kha mah kha van nolh cu ka duh i atu cu ka u Thawng pa nih a van kan piaknak caan si lai. Can na ka pek i ka lawm ngai. Tuzan hi hal dingin ka tim lo ka rat ka tin natin kulin in pa chim ah khan ka si her tuk i a herh bikmi cu zei si ti si cun tunai tlawmpal a rak kan chim ah khan president in Hluttaw i upa vialte nih tlangcungmi kong hi biatak tein atu hi kan zawn an kan ruah timi a chim ah khan ka tha tho ngai, ka lung tha ngai. I India khi kan zoh si ahcun federal taktak a si lo i India le kan ram khi cu tahchunh awk ṭha lo. I federal taktak a si ahcun American hen kan tahchunh hnga. Kan tahchunh si ahcun Indiana state ṭhanchonak ding ahcun central government zeihmanh santlai lo. Hika i governor bak nih san a tlaih si ahcun India state, Indiana state cu a ṭhang. Cu ve bantukin kan ram zong ah khin atu constitution zoh ṭhan tu zong atu zala pakul a num cang ti khan na rak kan chim tikah kan kan i lawm ngai i zala pakua federal strict taktak in rak thleng hna selaw nangmah hi cu kanmah Chin party ah rak kan um piak lo ti khi khakha atu zong ah nawl ṭhan ka duh. Zeicahtiah tiah Chinram caah biatak tein a ṭuan kho hnga ding hi hei chim ko selaw Ku Sangpui Mathi, Ku Sangpui pa te pawl, nangmah te pawl hi khikhi ram daw taktak le a ṭuan kho taktak hnga ding tiah kan in hmuhmi hna nan si caah kan khi rian rian tuan kan duh taktak ahcun Pi Thawng Suh party kan i fonh ding a si ti na timi kha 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 federal taktak kan si ahcun kha kha tlawmpal te na ruahmi kha tlawmpal te sau deuh in rak kan ruah piak ṭhan te timi kha pakhat. Cun pakhat hal kan duhmi cu atunai tamara zong si zongah upa pawl vialte zong nih kan ram hi thlen awk ca an duh, tlangcungmi he hin 20 an duh, federal zong hi an ṭih ti lo timi khan na rak chim. Atu tlangcungmi vialte he ceasefire an tuahnak ah hin number one in a chet pariat an i ceihmi kha si. 1 in 4 tiang kha cu piatana um lo, 5 in 8 tiang kha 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 piatana taktak mi si. Kha kha 5 in 8 tiang kha tlangcungmi zong nih an i ṭhum kho lai ti kha kei cu ka ruat lo. I acozah lei kap zong a tlawmpal te an lungthin le vei khi a tlawmpal te an thlithup na theih pah ve caah khan hihi tah acozah lei in an i ṭhum kho ko lai tiah na ruat maw? An i ṭhum kho lo sual i ceasefire a raw sual si ahcun hlan lio nakin Kawlram hi fak deuh in kan i tu chinchin lai maw? Biatak tein kan i thawh ṭhan hi hnu in kan thawk ṭhan si ahcun atu kanmah vialte zong hi Indiana um ti loin Laitlang ah tlun dih i meithal tlaih dih kan hau lai. Zeicahtiah kan thi chuah vek cu chuah dih kan hau cang. Cucaah cun ral kan thawh ṭhan ding si ahcun kanmah vialte zong kan tlun hau ko lai. Kawl cozah kan doh ko lai. Zeicahtiah vei ah nizan zong kha ka chim i ralkap acozah tiang ah khan Nizan ka chimmi kha Cimung Trinsa Myanmar Lin Trinsa 2001 June thla ta base ka tuahmi si. Kawlram acozah nih Laimi pakhat ca an hmanmi hi kum khat ah 7 cent na lawng si. Pia pia 20 le pia sarih lawng si. Khakha 2001 June thla Myanmar Lin fei si. Khat bantukin an kan tuah ṭhan hnga ding si ahcun ho paoh kha meithal tlaih ding an si ko. Cucaah cun atu ceasefire zong hi tlamtling tein a chuak kho lai maw? Tlam a tlin lo sual ah kha bantuk thiluannak taktak pirin sit kha a chuak lai tiah nangmah na hmuh ning te kha zaangfahnak tein thei kan duh ko. Ka lawm. Kei cu vei ka kong sala education lei kong sala i tukum kan hnukum awng sayin ah khan 16% lawng si ti si ko. Kan Laimi hi mithluak chia cu kan si lo ti fiannak cu ramdang kan rat ah hin kan nau le pawl hi American zong han tu kho ngai. Kawlram ah ziruang ah dah hi tluk hin kan sung awn a niam lengmang. Kanmah lio zong ah tong hnih pathum pali lio ka rak phi. Tahchunhnak ah physics kha zakhat ah 90 man bak ka thiam mi si. Zeitluk hmanh ka zuk hnga seh 40 cu ka hmuh la ka timi sa hma ka rak chuak 49 lawng ka hmuh. Keimah lawng ka si lo ka hawile tampi an si. Le kei chim cu Laimi hi an rak kan check hrimhrim ah hin Laimi cu mithiam an si bal fir chom an si ka ruah ti in a kan check piak zaw ting ka ruah. Keimah ruah ning bang cun hma 40 zuk ciang hlam ang check ting ka ruah. Le kha pawl kha te atu tang hra ong sayin hi Kawl Kawl central nih an check lamang ko ahcun Laimi ong sayin sang kho bal ti ka ruah mi si. Le mah hi kong hi te te a tawlrelnak um maw cun pahnihnak ah Kawlram ah NGO minung zahnih leng an um ti si ko zei ruang dah hi tuk hi a sifak cemi le ram ah pahra lawng an luh kho hi te kan pale nih nan tuan kho lo maw timi te kha van hal ka duh si ka lawm. Man caan na ka pek caah an cungah ka lawm ngai. Keimah cu a dang kong vialte khan nan hal dih ko cang i a ra laimi kong kha khal tiah lai ka ti. Mah pungṭing kong kha si. Mah pungṭing kha kum thong hning le kum 14 ah khan kan thleng dih lai tiah an ti i mah kha ramdang ummi kong ko he pehtlai in zeitindah mah kha a si te lai. Mah kha manabia kum thong hnih kum 14 cung kha tlung tlung duhnak lungthin nei u si law mah kha ramdang zong ah khan manabia ve kha citizen zong khan kan hmu lai lo kan va tlung tikah khan mah pungting kha a hlung kha kan piah tikah an kan tlaih dih ko lai lo ma ti kha khua ka ruang ngai ma kong khau khan petlai in rak kan leh kho lo ti ka dung ai ka lawm. Vanṭha pa kha pinya kong le dang kha van let dang ma let ko ti ca khan voi ah hin atu i Sapeng nih a van timi Lai party ah um ko timi kha tu Lai party kum le ka rut bak ko he a ruang cu kanmah kan party hi Lai party si ve tiah ka ti cang kho Lai party zong si Sian party zong Kachin party zong si la Lai party si bak ko timi kha mu i zeicahtiah ti si cun atu ah aa cuhmi vialte hi Laimi lawngte Kawl pakhat an tel lo caah khan Lai party kan si ve ko. Atu ah hin vei vei a sau tuk ti ruat hlah tawmte pakhat ka van chim man na lai. Thlantlang ah hin CNP party an van dirh. A vong ami CPP an ra ai. An ra le khuan hngal ṭheuṭheu an rak ka ton caw kha meeting hna te hei tua tan rak ka ton le kha Thantlang ah le Thantlang Hakha CPP party dirh kan duh ve tiah an rak ka ti ko. Ah ti hlah ti hlah ti hlah dirh ti hlah. Hakha Thantlang CNP um ca za liang luang Lai party nan aa timi mu Lai Laimi nih nan dirh ve mi party pat um ca za liang luang CPP dirh ti hlah. Na abu ei tha ka rak ti hna la ani an kir bak ve van that ah Falam ah cun CNP le CPP an thu le CPP an tai ko cu Thlantlang ah khan CNP ka phun ko tha tuk te rak ti hna nih phun hna selaw CNP le CPP kha Lai party le na cu lai cu hodah Lai party si deuh timi kha oh keimah timi kha mah kha hodah mah kha rak ti ning lo tu hi keimah ka chuak ve ko te kha lungthiang tuk khan tha lo ka rak nia vai lungthiang tuk no Laimi kan dawt cio ca kha man nan buai lai tha lo tha kha than tang cio cio lawng te si ma ta cun si ma tuk pak dong po ka rak ti na chu lan chimmi cu sam sam cu ka thei lo Pa Hmung nih hin Lian Hmung Sakhong nih hin zeicah ram rak thlauh hna an ti ti hna an rak ka chimh. A phawt tak hna lo cu teh a ti ti kha na ka si. Ka rak sungh lio a ngaihchiat bia kha mu mah kha rak chim bal ti si. Cu ahcun party ti min dirh fawi tuk he. Atu zong va kal ning law Lai party ka dirh khawh bak lai cu fawi tuk ka dirh lai. Atu party dannak nawl an tu an phun thluahmah ko cu caan tu tain ta mi te an dur an dirh thluahmah ko cu atu sullam je tiang an ti si cun vanzang tang party ti bantuk phun khi ho um cang cu ve ah khin cucu ve ah khin ve tai nei pi ne dang ah um miphun dang ah an ngei cang cu ka bantuk tete kan tam tuk i mah ta cu na congthia party tiah dirh ning law congthia mi tampi ka party win zakat ka nei kho ve ko cu tabo cu mu khi bantuk si cu cu ta cun khiti a party hi lai a rel bak lo hi kan umnak ka party fek te mi miphun ca kan tun khi pi kei fiang te kan chim hna party politic nak national politic uar deuh mi si national politic a uar caah kan party chungah meeting kan tuah lio zongah Laimi ca ka chim peng Tain ta ca ka chim peng ka doh peng hna ma cu si an ngeihmi zong tampi ve cu cu si kan chim cun tamra kong te hna khi tamra di အုပ်ချုပ်ရေးကျွမ်းကျင်သူဖြစ်ရမယ်စီစီကျွမ်းကျင်သူဖြစ်ရမယ်စီးပွားကျွမ်းကျင်သူဖြစ်ရမယ်စီစီကျွမ်းကျင်သူဖြစ်ရမယ်တော့တိကြောဇင်းဒီခေါရကျွမ်းကျင်ဒီခေါဟိုနိအုပ်ချုပ်ရေးကုမ္ပဏီအတွင်တာလိုက်တိမရှိလိုက်အရှိတဲ့နိုင်ငံရေးတဲ့ political science degree မှုမိရှိကန်တီလိုက်အရှိတဲ့စီးပွားရေး in economic in degree ငိုင်မိကန်တီလိုက်မှာအရှိတဲ့မေမျိုးဒီပင် DSA အောင်မီတီမောကန်တီမင်းတို့ပကနိပလီတဲ့မှုခေါ်လိုက်တမရအရေးချင်းမတဖုံမလို့မီစီအဒုစအန်တမရချပိဒုစုကန်သင်မီစီဟာဝီဝယအမနီ advisor တမ်ပြငယ်ကိုလေဖုန်ဖုန်အိုင်ဒင်းစကောရချွန်ချင်းဟာဂျွန်ခါစီချွန်ချူတီနေဒီကိုရမနူအန်တမ်deတုံလေနူတဲ့နိုင်ငံကြီးဒူဝဲနာဆလောတမရန်ချိုခိုတီတုံငိုင်လောဝလေကျုံနူတမ်ပီတရန်ချိုတီမလီအောင်ဆန်းစုကြည်အထောက်ခံမီရောကိုအန်ကဒူနင်းတမက်တက်စေရန်ကုန်ခပီနင်းရောကိုအန်ကဒူတီတော့စေ Kan chim duhmi cu Kawlram pumpuluk ca kan chim cu kan miphun ca kan chim cu cu ta hi party kan um tikah hin paya a party na kan kan miphun ca riantuan kan duh caah kan ti national politics tu a kalpi tu kan si caah hin hi party tu hin cun CNP party um kha amiak bak lo CPC party um kha amiak hlei tu ENDP party um kha kha vancin de pe ENDP party a dir le Matupi myo ne pakhat te lawng an a dir ve ko cu party tu foi foi to ko foi to tu hrim chu 60 rang lo pha tang tuan van dir thoma lang lai tlang o Kawlram ah cu cu ma ta cun kha kha cu pa peng kha sit na ti mi sana khan cu tin si ti mi kha mu le sit fire kong kau tu hi cu ka the bak lo ma tu hi cu vai kan let kho bak hna lo a ruang cu ceasefire tu na zong ka tel lo ral kong ka thei bak lo ka leh lai mi zong phone lo mu ka leh lai mi si lo caah kan ram ah zeitin timi kha cu ka chim kho bak lo amah belte ka duhmi cu thisen luan lonak tu hi cu kan hrial dih hau ti tu hi ka chim duhmi si. Zei ruangah minung pakhat nunnak a sunglawi tuk minung pakhat nunnak a sunglawi tuk lu a te da chong ti tei mu mia ti ti kol an ti mi cu a sunglawimi mi kha alkai kan thi ding cu ka siang bak lo si siang bak lo kan mah lai mi pan me thi hlah si ho me thi hlah si thi lo tein kan duh ning tu kha do kan thum caan um ve seh kan reng caan um ve seh khat lei zong dor caan kan reng caan um ve seh ti khin a pe ju hmia tein a so tin tu bu in kan ram ser au sa kalpi thluahmah so cu a tha bik lai ti tu kha paya ka van chim duh mi si le cucun Kawlram ah.